Bono omomenyi oyomo, gose Omosamaria omuya korwa ase ensemo eyio, anyare gakobaroseria abamenyi b'ensemo eyio ane nabana boda-boda amache aya baranyare bagotumeka ase ensemo eyio. Ane nabana boda-boda korwa ase ensemo eyio nigo bagokera egetambo keria ekio ase bamoakeire buya, boigo ase baborire abarai bande koirera eng'ana buna eyio na kobaroseria nonya ne chipara nonya namache ase ensemo eyio. Vice chairman ya Kioge boda boda nairaneire oyominto Basenga mbuya mono ase ogotobekera amache aya iga ase eng'encho nere twanyorire omorai omo omo omonto omotang'ani otobekire ase eguru yaani ase ensemo eria ogotokonya buna intwe abarundi ba Kioge. Toratebe mbuya mono. Naende mbuya mono moyo oyio abwate agenderere gotokonya botambe, tari intwe tweka, ne abanto bande baranyare goikera. Abaminto abanene na abake, nembasenge gokwana, nabo narora ekiangasi kiang'eire gocha, mbekere abamura be bodaboda amache banya konywa. Ee, nabo togendererete ntwabeka amakoroboti maate abwo ntogendererete intwe egasi noyo tore buna tore. Nyasae atobwate si. Estage eye nere egosoa bogone, naba nabwo abanto baminto ang'e igaa. Ekio naki narora tiga banywe amache, egekogera nanyora ng'a egasi eye bagokora nenkong'u, alafu na kobua mono konyora 20 bob chi'okogora amache ne eshida. Bono naroche tiga mbae amache aya free banya konywa, so that 20 bob eye bagache at least baira nyomba. Uchumi buna ekong'ete iga, ayio naro natebe. Buna ekiangasi kiang'eire kororokana, nabo toranyore buna abaminto bagotoneria chindagera iga egeteri ne chioteri inche twetanaina, amache aya nayaito, torabe tokoyamanagia ase enchera ebwenerete. Ntorigochia koyatiringa ng'a okaba are aya boda boda tobe tokoyatiringa gose ne epikipiki togosiberia aya twabekerwa ase ensemo y'ogwekonya konywa. Omonto onde bwensi ogoeta kogicha naye okonywa nabo tokomoeta mbura asibe amache, tari mache agocha kobucha ire nekebuyu bwoye. Kwakire Basenga asante, na moraai onde buna omwami seito ore nyakwegwa otiga ekero nere karoche eke iga, nere tiga achache atorosie egento ekeng'ao, atogorere emasini ya gosibia chipigipigi, totware ensa iga kiamache twabekerwe bono. Ekero Nyasae abasesenie, na epasaka egenderere motwe, naintwe bono tomobwate ase tore amo nere. Asante sana. Kabere, omochairman bwe sub-county iga ya Kitutu South, ogendererete chipigipigi ase ensemo y'oborundu. Rigera anyore konyora amache y'okonywa amaya, engaki eye buna bono iga engaki y'ekiangasi kiabeire, in fact nagokire sana korora ng'a omongwana oyo oyomo bwerure kobeka amache iga iga, yaani namoruseirie kabisa.